ҳавои сарди дам гирифта имрӯз ба назар чун собиқ зимистони қайратуни соли гузаштаро мемонад. ҳар субҳ бароям оддӣ мегузашт, вале аз чӣ бошад ки оғози ин рӯзам каме сангину тоқатфарсотар сипарӣ мегардад. ба хиёлам дилам эҳсоси алами кӯҳнаеро рӯ мезанад. бароям чун муаммо: чӣ шуд ба ман? боз чанд саҳифаи пур аз созу розу алами чандинсолаи пургудози қалбам рӯи коғаз меояд. чаро ки марҳами баъзе дардҳое ки дар қалб наҳуфтааст тавассути коғазу қалам бароварда мешавад. инро нафароне таҷриба карданд ки ҳамрозашон гӯши шунавона дошт ё дар интихоби ёрд иштибоҳ намуданд. вале афсӯс ки ишқ ҳаргиз паи фармони ақл намераваду дигар ҳеҷ интихобе ҳам барои мо намегузорад. ёдам омад имрӯз ҳамон рӯзест ки билохир аз даст дода будамат. охирин дидори мо, охирин лаҳзаи такрорнашаванда ва охирин суҳбати бехайру хуши ману ту. имрӯз ҳамон хотира ёдам омаду худро сарзаниши зиёд кардам, чун он рӯз риштаи суҳбатро худам ба анҷом расонидам. то ҳам сухани ногуфтаи доштӣ, вале оташи ғорор нагузошт ба ҳарфҳоят гӯш диҳам. ҳиҷрӣ хонум Сано, лутфан аз ман дур бошед. боз ҳам худро гунаҳгор меҳисобам. шиносоӣ бо ту бароям дар зиндагӣ муждаи гароне буд. аз даст доданат ҳам фоҷиае ки то ҳол фикр мекунам ҷоя дар маркази зиндагиам холист. қаҳрамони асосии ишқи аввалу охирам. гарчанде бароят муҳим набудам, туро ҷузе аз шахси муҳими зиндагиам меҳисобидам, чун бароям иззат доштиву эҳтироmatро низ ҳамеша дорам. худро дар рӯи замин хушбахттарин инсон меҳисобидам ва хандаҳоям ҳам самимӣ буд. бо танҳоиву ғамгинӣ ошноӣ ҳам надоштам, то он вақте ки бароят гуфтам дӯстат медорам. туро дӯст намедорам ҳиҷрӣ. пештар ба ту дурӯғ гуфтам. туро дӯст намедорам. ту мувофиқи ман нестӣ. ман мисли туро чӣ хел дӯст дорам? дӯст намедорам. каш ҳамеша ишқам дар дохили қалбам пинҳон мемонду бароят изҳораш намекардам. худ низ шоҳиди он гардидам ки ҳар касеро агар хоҳед аз даст диҳед фақат як ҷумла бас аст: барояш гӯяд дӯстат медорам ва тамом. ту чаро гапро намефаҳмӣ? чаро аз хафои ман медавӣ? ман аз ранг рӯи ту безорам. бинам عشق پاکی مکنند خدا من کرد کرد با ایوازی دوستاری من میخیل میکنی سره با دست عشقت را که در دل سالهاست پرورش میکردم در یک لحظه پوفش کردی روی همه اشخاصی ها این روز شله میخطی عاشقی ای خانم سلم دل مازی میکفه من دارده میکشم آسیاب بنابته یکی ما در نابته میرسم.
لبی من با تو عاشقم. چی؟ از روز اولی دیدم با تو عاشق شدم. در حقیقت از فکرم نمیبرم. من همچون دوست شما را دوست می‌دارم، باور کنید. مثل دوست. من لایق محبت شما نیستم، باور کنید. دیگر چی تمام؟ آخر تو مثل آنهایی نبوده که گویم تو نشده دیگر جایت را میگیرد. نه، جایت حالا هم خالص در کنج دلم. ما هر دو را گم کرده میدانی، دو نابینایی که هیچ بینایی را به دست آورده نتوانستیم. تو که نظرت نگرفت برایت چقدر درد میکشم و دیوانوار به تو نیاز دارم. و من که جز تو کسی را نخواندم و نگاه هم ندید. بله، همین طور است بازنگر راه عشقم. تبریکت میکنم که بالاخره برد و باخت این بازی از آن تو شد. برد این بازی را آخر من با تو بازی نکرده بودم.